Isolko mitelbea aro angni ka·sara ka·riska, mondolini dilgiparang aro bebe ra·ani ma·drang, ia somaini apsan tom·dakenga, ua tom·dakaniara an·ching uigimin ong·a. Gimik songgital mondolina an·ching re·enga, ua mini playground-o friendly football match-ko an·ching kal·gen. Kal·aniko dakna skang aro re·chakatna skang an·ching Isolo bi·gen, garirang sokbakusa bebe, indiba adita agangrikna nanganirang donga. Unigimin ia somaini bako agangrikanirangko dakna skang anga Isolo bi·enba ia jersey-ko an·ching bi·e pakwatgen. Ia jersey-ko an·chingna, an·chingni local MLA, Shri Arbinson B Marak, an·chingna on·ataha, ka·srokbeenba, ukoba Gabonta Isol mitelbea, Isol undaksa ong·china, iako anga ia somaini bako oprake on·atna gita nangnikenga. An·ching iakon mondolio done chakchakgen, pilak nanganirangna an·ching ia jersey-ko ganenba, Isolni rasongna ka·susaanirangko dakgen. Anga iako Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo oprake on·enga. Da·o chinga iangna mingjok gimik songgital. Playerrang tariengaha. Playerrang re·angna ready ong·tokengjok. Playerrang ready ong·tokengaha. Captain-ba ga·suaha da·alde. Mai mamo ki·sa ba en kipi tacha se honde. Kabali. Aro cha goalkeeper ong·a ia. Ia saksa ga·sugipa goalkeeper. Playerrang namen bang·jaon namgen. Ia ingjok chika. Awa, icha taiya ia player. Ayo, kasih keeper wale ale. Benci chaya kale. Ia H ni bo ia N an ia. Bibi raja si baru. Da·o rita tongkuja somo kal·engkua. Da·o kapil depora kal·kuema coach master ong·gena. Skina ong·ode biko ka mitange an·ching bolta. Na an·chingba ia. Bo denjong abano. An·chingni coach. Denjong ri sujok. Ha? An·chingni coach. Iang sokenga. Playerrangde. Player ga·sugiparang ia. Ha. Na, bi·sa sal·e mane nango. Angade ia maiba ia ong·a ha. Sukchol. Sukchol ja. Ayo, kosako ga·duna man·ade. Laikam ni iruna nangni raparangko. Jingawi. Nokgipa Isolko mitela, an·ching pakan ia da·o ong·enga obostarangko, wilwilao da·o ong·enggipa a·selrang ong·genchim ong·oba, ia salni bako an·chingni tik ka·gimin gita, Isolni skani aro namnikanio namgipa sal somoiko on·anina skanggipa, tanggipa Isolko mitelchengna gita kusi ong·bea, aro dingtangmancha ia somoio an·chingna dakgipa namgipa cholko on·enga, aro ian dakgipa namgipa cholko ra·anina dingtangmancha ian dakgipa friendly match-ko ong·atna gita, Singimari mondolini gita iako letter seemina aganatenggipa Singimari mondolini sakanti bebe ra·giparangko aro dilgiparangko mitelna gita kusi ong·bea. Dingtangmancha ia somoio rimchaksoani kattako aganna gita iano anga Donsongmon mandeni palo chabiengon na·simang sakantiko dingtangmancha Singhimai mondolini gita jemangan iano kal·na gita aro bakko ra·na gita re·baa. Na·simang sakantiko rimchaksoa, beben anga da·sio re·bamiting somoi na·simang gimikkode salam ka·na man·jajok, kema ka·pachina. Aroba haida iano chingni mondolini manderang gimikan na·songko gimikko salam ka·na man·kujaenga. Indimangba ia somoini bako dingtangmancha an·chingni mondoliona re·bagipa Singhimari mondolini manderang aro an·chingni skigipa, an·chingni Gemegri Secondary School-ni skigipa sakgniba donga. Aro indake haida saoba dingtang mondolirangoni ia somoio an·ching baksa dongengnaba donga. Unigimin ia somoini bako skanggipa rimchaksoaniko dakna gita anga saksan ong·gija an·ching Gimi Songgital Mondolio dongenggipa sakanti hai an·ching apsan bisongko rimchaksona hai an·ching chakate jakpadokaniko dakchengna. Rimchaksoa, na·simang sakantiko dingtangmancha ia chingni mondolini gita iano ia jakpadokachi rimchaksoaniko on·chengna gita namnika. Aroba ia somoini bako an·chingni skigipa sakgnikoba mitelbea, na·simangkoba rimchaksoa. Ia dakgipa namgipa cholko an·chingna iano bak ra·na gita uamang re·bapahanigimin uamangkoba mitelna gita kusi ong·bea. Aro an·chingni ES-ba re·baengachim, indiba sokbakuja, indiba sokbakujaomangba ukoba dingtangmancha an·chingni ES-koba rimchaksona gita kusi ong·bea. Ua re·baengon tom·tome Isolko dilbachina aro iano bakrimenggipa mondolini manderang aro dingtang dingtang manderangba haida sokbagen. Unigimin ia somoini bako jemangan iano bak ra·na gita, an·chingni ia friendly match-o bak ra·na gita, nianirangko dakna gita re·bagenchim sakantikon rimchaksoa. Dingtang dingtang kamrangko ka·e chu·sokatna gita senggipa sakantikoba dingtangmancha Kristoni bimungo mitelan baksa rimchaksoaniko on·na gita namnika. Dingtangmancha ia an·chingni ia namgipa programo Isol namgipa sal somoirangko on·enga. An·chingni pilak dakanirango Isol an·ching sakanti baksa ong·e chu·sokaniko on·china. Ia somoini bako kan·dike rimchaksoani kattako aganpilemina matchotatna gita namnikbea. Jensalo an·ching matchotaha, kal·giparangde haida salam ka·grikgen aro an·ching sakantian man·a ong·ode uamangko jako rim·e bon·kamao an·ching salam ka·aniko dakna niming ku·monganiko on·na gitasa namnikja, sakantikon rimchaksoa, mitelbea. Donatako man·genchimoba jechakejan ka·anina dingtangmancha mitela. Isol nang·ni janggi tanganio bang·a patianiko on·china. Da·o an·ching Singhimari mondolini jeba saksa nema. Dingtangmancha ia somoio nambegipa cholko on·anina anga chairperson-ko mitela. Aro dingtangmancha ia somoio an·chingni football friendly match-ko ong·atna gita je sal somoirangko tik ka·e donsoachim, tik tak Nokgipa Isol ia somoio an·chingna salko patichongmota. Anga Nokgipa Isolkoba ia somoio dingtangmancha mitela. Aro dingtangmancha ia somoio ia friendly match-ko ong·atna gita dingtangmancha sal somoirangko tik ka·grikengon dingtangmancha namgipa weather-rangko Nokgipa Isol an·chingna on·enga. Aro ia match-ko ong·atna gita organize ka·gipa an·chingni krimo apsan bakrime krimako rikenggipa Gimi Songgital Mondolini pamongrangko anga skanggipao mitelna katchakchongmota. Maina indakgipa cholko uamang an·chingna on·jagenchimode, an·ching ianona re·bae pilak an·tangtangni changa sapaniko dakmesokna gita man·jawachim. Dingtangmancha uamangkoba anga mandera. Aro dingtangmancha ia somoio an·chingni kal·anio ia skulni, chongmotan secondary skulni skigipa sakgittam an·ching baksa bakrimenga. A·songni depanteba ong·a ia angni jongsarini sadu dal·batgipa, dingtangmancha songko nokkoba nirike, mondolioba bakrime pilak nanganirango dilan baksa ia somoio ia an·chingni kan·dikgipa function-o dongpae mikkim chatbeenga. Anga skigipa sakgittamko dingtangmancha re·bagiparangni palo mitelna katchabe. Dingtangmancha ia somoio ia indakgipa namgipa kal·susaanirangko dakna gita chinga re·baengon. Na·simang ia somoio chingko mande ra·bee, pilak na·simangni namgipa dakbeorangchi chingko mande ra·soaha. Ian chingko ong·ja, indiba salgio donggipa chingni Pako na·simang mande ra·aha ine chinga nikna gita ama. Unigimin dingtangmancha ia somoio ia pilak kamrang Isolni rasong ong·china anga ia somoio Isolna rasongko on·a. Dingtangmancha ia somoio dingtang dingtang dakna nangani kamrangko niatgenchimode namen uamang dakchakjabaenga. An·chingna sokachakanio dingtang dingtang namgipa kamrangko uamang jakdangrikenga. Anga dingtangmancha uamangko mitelchongmota. Unigimin ia somoio an·chingni pilak re·baanirango an·chingko uamang salam ka·soan baksa dingtangmancha ia somoio agananirangchi chadengaachi an·chingko salam ka·aha. Unigimin an·ching re·bagipa Singimari mondolioni pilak dilgiparang aroba uandake kal·na gita ia somoi an·tangtangko ready ong·e re·bagipa sakanti uamangni nambegipa salamko ra·chakna, an·chingba apsan chakate salam ine agana, aroba jakpako an·ching kusi ong·e Isolni rasongna dikna. An·chingni janggi tanganigimin an·ching nirmataniko daken. Ia somoio anga topic-ko dike donatna gita nangnikenga. Ku·mong rimanian chu·sokaniko on·a. Ku·mong rimanian chu·sokaniko on·a. Iano ia topic-ko pangchake, an·ching kan·dike an·chingni janggi tanganiko nipilatna gita nangnikenga. Isolni namgipa kattarangko poraina. An·chingni ka·tongrang namgija gisikoniko kekiako man·enba, aro an·ching be·en rongtala chichi awako man·enba, an·ching bebegipa ka·tongchi bebe ra·srangao sepangbana hai. An·ching ka·dongani ku·rachakaniko lengatgija kimkim rim·na hai. Maina ku·rachakgipa bebegipa ong·a. Aro mitamni dakronga gita ong·gija an·chingde chimonggrikako watgalgija mol·molgrike ka·saana aro nama kamna didina saksa sakgipinko nigrikna. Aro salni sepangbaengako badita nika, dita bate mol·molna hai. Ia Isolni kattarangko on·ani an·ching sakantina patiani ong·china. Dingtangmancha ia somoio kan·dike iani gimin agan sinchirimna gita nangnikenga. Ia somoio an·chingni friendly match-ko dakaniara maikai skanggipao anga indake aganchengna gita kusi ong·beenga. Fellowship bakrimani, gnigipao health an·seng dongjokani gimin niatgen. Bon·kame gittamgipa point-ara ong·jok an·chingni janggiko basiani gimin niataniko dakgen. Ia somoio an·chingni poraigimin kattao gita an·ching niatengon, an·chingara pilak an·chingni gisikni namgijaoniko an·chingara jedake kekiako man·enba, chichi awatako man·e rongtalatako man·aha. Uandake an·chingni bakrime janggi tangani ku·mong rimaniara ong·na gita nanggen ine an·ching gisik ra·na gita man·gen. Aroba an·chingni janggi tanganiara je nisankon an·chingara jringjrotni janggiko man·na gita an·chingara nisengsoengachim. Iako gipinrangni daka gita, gipinrangni ja·rika gita, gipinrangni kal·ani gita, kal·susaaniko man·chape aganatna gita nangnikenga. Iako an·chingara dakjaenga. Indiba an·chingni bebera·ao pangchake, an·chingni mondoliko rikanio pangchake, Kristoni mondoliko silro namborona kamko ka·anio pangchake, an·chingni dakmesokani, changa sapaniko on·ani, aroba ku·mong rimani ong·chongmota ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin gipinrangni daka gita, boksisna tangka paisana ong·chong, silrangna ong·chong skango kal·na gita ong·gija. Indiba an·tangtangni bakrimaniko mesokna gipinrangni daka gita ong·gija. Hai an·chingara nama rimikkanganiona an·tangtangni changa sapaniko mesoke dakmesokaniko on·a ine ku·monganiko on·na gita nangnikenga. Kal·aniara be·enko an·seng baljokna dakchakani ong·a. Kal·ani exercise ka·ani, je kal·ani bongtong da·alo footballko kal·anichiba an·chingni be·en an·chingna an·seng baljokaniko an·chingna on·chongmota ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin an·chingni bebe re·anioba sportsrangko kal·anichiba, gamerangko kal·anichiba, an·chingara pilakon bakko ra·e Isolni namnikani gita ja·rikgiparang ong·na gita an·chingara nangenga. Uni gimin bon·kame indake agana sikenchim. Bon·kame agananide janggiko basiani. Da·ororo sal somairangko niatode an·ching a·gilsako so·so jengjeng ong·anirang aroba a·gilsakni skangrango janggi tanganian an·chingo bang·en gapaha. Badita skia pora man·a inditan a·gilsakni skanirango janggi tanganiba batroroa ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin an·chingara chong·motgipa janggiko man·anina a·dari rikgiparangsa ong·chongmotna gita nangenga. Iakoba anga poraie gisik ra·atna gita nangnikenga. Romrangna odhai 10, pod 9, pod 10-mangko anga indake poraiatna gita nangnikenga. Maina Jisu Gitel ine nang·ni ku·sikchi ku·rachakode, aro uko Isol uko sigiminrangoniko chakatataha ine nang·ni ka·tongo bebe ra·ode na·a jokataniko man·gen. Janggiko basianide, chong·motgipa janggiko basianide, Jisu Kristona gri darangba gri ine an·ching ia Isolni namgipa kattarangko niatode nikna gita man·gen. Je kal·susaaniba ong·china maina, je songsaro janggi tanganiba ong·china maina, mondoliko rikaniba ong·ja maina. An·chingara chong·motgipa janggiko man·ade, Kristo Jisuko ra·chakgiminrang ong·e, Kristo Jisuni ge·etanirango janggi tangna man·ode, an·chingni mondolina, songsarna, nokdangna tom·tomani, aro an·chingni jringjrotni janggiko man·anina tarisoani, nisengsi tarisoani, chu·sokani ong·gen. Jekon a·bachengo anga topicko ku·mongrimanian chu·sokaniko on·a ine donmatengachim. Ia kattarango gitan an·chingni ku·mongrimaniara an·chingni janggi tanganina bang·a chu·sokani aro patianirangko on·chongmotgen ine anga kan·dikbee aganan baksa sakantinan namaskaniko on·a. Ia somaio sakantinan Isolni bang·bea patiani aro dakchakaniko on·china, bakon mitela. Plan ka·gimin ong·anigimin, bile donggenimina agansoataha, indiba jeba ong·china ia somaio jatchio sokbana man·anina dingtangmancha Isolko mitela. Aro ia somaio chingko, angko aro angni mandeko, na·simang mande ra·bee chingko rimchaksoaha. Indiba chingo maming mande ra·ako man·a, aro rimchaksoako man·na gita kragiparangde ong·ja. Indiba ian pilakan Kristo an·chingni bebe ra·anigimin, na·simang Kristoko bebe ra·gipa ong·e, ia somai saksa sakgipinko aro mande agrike rimchaksoa. Unigimin iara dingtangmancha, na·simang Singimari mondoliko aro plus gimi songgitalo man·gipgimin pilak bebe ra·giparangko chingko rimchaksoanina mitelani gita chingaba na·simang namgipa salamko ra·chakchina gita sakantina salam inemina agana. Salam aro Isol patichina. An·ching dingtang nanganirangna bianingon an·ching da·o uienga an·ching obostarangko an·ching beben iano gisik ka·tong gimikan kusi ong·ede an·ching kal·ja. An·chingni Garo